Ngaithlatuhai popo in rengin thawlezan chibai ka hung buk cheu. Kar hmasa khan harsatna dang dang leiin Pathien thu tiema ngaithlakna hun ei hmang kha ei lo sunzawm thei naw a. Amiruokchu Pathien ṭhuoina zarin vawizan hun hmu thei nawka ei um leiin mi ṭhuoitu ei Pathien chu hmasan inpakin um sien la. Pathien thu thienghlim ei ngaithlak ding, vawizan ei tiema ei ngaithlak ding chu Genesis bung 23-a inthokin tiem ei ta, ei thei chen chen tiemin ngaithlakna hun ei lo hmang ding ni raw se. Pathien thu thienghlim tiemin ngaithlakna hun lo hmang ei tih. Genesis bung 23-na. Sara thi ding thu Abrahamin tlanhmun an chawk. Sara dam sung chu kum 127 a nih. Chu chu Sara dam sung kum chu a nih. Sara chu Kanaan mi Kiriat Arba-a chun a thi a, chu chu Hebron khuo a nih. Chun Abraham chu Sara chunga ṭa ding le sun dingin a hung a. Chun a mithi ruong hmaa chu a tho a, Het thlahai kuoma chun, Nangni lai mikhuol le inpem el ka ni a, ka mithi ruong hi ka phum hmang theina dingin nangni lai hin inphumna hmun ding ram mi pe ro, a ti a. Het mihai chun Abraham chu an dawn a, a kuomah, Pu, lo ngai ta, nang chu keini lai hin lal ropui tak i ni a, kan thlanhaia hin i nuomna taka i mithi chu phum el rawh. I mithi i phumna dingin keini lai tukhawmin kan thlanhai pek che inro naw ning unga, an ti a. Chuongchun Abraham chu a tho a, chu rama mi Het mihai chu chibai a buk a. Chun mithi chu ka phum hmang in remti chun mi lo ngai unla, Zohar naupa Ephron kuoma mi hni pek unla, a lo mawnga um aman a inei Makpela-a puk kha mi pe dingin, inphumna hmuna nei sawng dingin, a man awm tawk a telin nangni hrieta mi pe raw se, a ti a. A man awm tawk intelin nangni hrieta mi pe raw se, a ti a. Ephron chu Het mihai lai chun a ṭhung ve zing a. Chuongchun Het mi Ephron chun Het mihai hrieta a khaw kul kawtkhar lut taphawt hriet ngeia chun Abraham chu a dawn a, Ni lo e, pu, mi lo ngai ta, lo chu ka pek che a nih. A sunga puk um khawm chu ka pek bawk che, ka chipuihai nauhai mithmua hin ka pek che a nih. I mithi chu phum el rawh, tiin. Chun Abraham chu chu rama mihai hmaa chun a kun a, chibai a buk a. Chun chu rama mihai hrieta chun Ephron kuomah, Rem i ti chun lunginsiet takin mi lo ngai la, lo man chu pe el lem ka ti che, ka kuoma inthokin la la, chuongchun ka mithi chu phum ka tih, a ti a. Ephron chun Abraham chu a dawn a, a kuomah, Pu, mi lo ngai ta, hnuoi tangka sekel 400 man dam chu nang le keia ta dingin hril khawp am ning a ta, i mithi chu phum el rawh, a ta. Abraham chun Ephron thu chu a zawm ta a, Het mihai hrieta tangka a i hril zat chu hun laia sumdawnghaiin an i buk hlak anga tangka sekel 400 Ephron ta dingin a buk a. Chuongchun Mamre zawna Makpela Ephron lo chu a lo, a sunga puk um, loa thing um popo le a lo ri vela thing um popo le chun kawtkhara lut taphawthai mithmua chun nei sawng dingin Abraham kuoma pekin a um ta a. Chu hnunga chun Abraham chun a nuhmei Sara chu Kanaan rama Mamre, chu chu Hebron zawna Makpela loa puka chun a phum ta a. Chuongchun lo le a sunga um puk chu inphumna hmuna nei sawng dingin Abraham kuoma Het mihai chun an pek suok ta a. Bung 24-na. Isak nuhmei ding hmu peka a um thu. Chun Abraham chu a hung upa a, a hung tar ta hle a. Chun Lalpain Abraham chu thil iengkimah mal a sawm ta a. Chun Abraham chun a siehlaw, a insunga upa tak, a nei po po chunga thuneitu kuoma chun, Lunginsiet takin i kut kha ka elpui hnuoia rawl rawh. Chuongchun Lalpa van Pathien le hnuoi Pathien chu salin ka umna Kanan mihai nunghak laia mi hi ka naupa nuhmeia nei pek lo dingin ṭawng ka'n khamtir ding che a nih. Ka ram tieng ka laibunghai laia fein ka naupa Isak hi nuhmei i nei pek lem ding a nih, a ta. Siehlaw chun a kuomah, Nuhmei chun hi ram tieng hin a mi zui nuom kher dal rawi maw? I naupa hi i hung suokna ram tieng chun ka ṭhuoi kir el ding am ning a tih? a ta. Abraham chun a kuomah, Ka naupa hi chutaka chun ṭhuoi kir nawk naw dingin fimkhur rawh. Lalpa van Pathien, ka pa ina inthawk le ka piengna rama inthawka mi ṭhuoi suoktu le a mi betu, hi ram hi i thlahai kuoma la peng ka tih, tia ka kuoma inkhamna thu hriltu chun ama ngeiin vantirko chu i hmaa infetir a ta. Chutaka inthawk chun ka naupa hi nuhmei i hung nei pek ding a nih. Chun nuhmei chun a zui nuom naw che chun ka kuoma inkhamna kawnga hin inthieng el i tih. Iengkhawm ni sienla, ka naupa hi chutaka chun i ṭhuoi kir nawk ding a ni nawh, a ti a. Chuongchun siehlaw chun a kut chu a pu Abraham elpui hnuoia chun a rawl a. Chu thua chun ka kuoma chun a'n kham ta a. Chun siehlaw chun a pu sanghawngsei laia mi sanghawngsei 10 a ṭhuoi a, a pu thil ṭha tinreng chawiin a suok ta a. Chuongchun a tho a, Mesopotamia rama Nahorhai khuoa chun a fe ta a. Chun zantienga nuhmei ruol tui chawi dinga an suok hun lai tak chun khawhnawma thingsai sukawla chun a sanghawngseihai chu an ding ṭha ṭhuontir a. Chun, Aw Lalpa, ka pu Abraham Pathien, lunginsiet takin vawisun hin min hlawtlingtir la, ka pu Abraham chunga chun lunginsietna inlangtir rawh. En ta, tuikhur kawla ka ngir a, khuoa mihai nau nuhmei ruol khawm tui chawi dingin an hung hi. Chuongchun hieng ang hin ni raw se, nunghak tu kuoma khawm lunginsiet takin ka dawn dingin i tuibel kha sukhnuoi rawh khai, tiin ka ta, dawn rawh, i sanghawngseihai khawm dawn ding peng ka tih, titu taphawt chu, chu ngei chu i siehlaw Isak ta dinga i ruot chu ni raw se. Chutaka chun ka pu chunga lunginsietna inentir ti hrieng ka tih, a ta. Chun a hril zo hmain ngai ta, Abraham sangpa Nahor nuhmei, Milka naupa Bethuel naunu Rebeka chu liengkoa tuibel putin a hung suok a. Chun nunghak chu a hmel a ṭha hle a, nunghak inthieng a ni a, pasal hrim hrimin an la pawl ngai der naw a nih. Tuikhura chun a zu fe a, a tuibel a thal sip a, a hung tung ta a. Chun siehlaw chu an tuokpui dingin a thlan a, lunginsiet takin i tuibela tui kha tlawmte min dawntir rawh khai, a ti a. Ama chun, Dawn ta la, pu, a ta, inhmaw takin. A tuibel chu a kuta a dawm thlak a, an dawntir ta a. Ama an dawntir zo chun, i sanghawngseihai khawm an dawn khawp hma kha chun chawi pei ka tih, a ta. Chun inhmaw takin tuibel chu ranthlenga chun an rawk a, tui chawi dingin tuisunsuo tieng chun a thlan nawk a, a sanghawngseihai po po ta ding chun a chawi ta pei a. A vanzinnaa chun Lalpain an hlawtlingtir le tir naw hrietna dingin siehlaw chun ama nu chu to ṭawkin a en zing a. Sanghawngseihai chun an dawn khawp phing leh siehlaw chun rangkachak hnara inbuk duli buk li, a kuta dingin banbun pahni rangkachak tangka 10 buk a phawr a, a kuomah, Tu naunu am i na? Lunginsiet takin mi hril ta, i pa ina ka riekna ding hmun um a tih, a ti a. Ama chun a kuomah, Nahor ta dinga nei Milka naupa Bethuel naunu ka nih, a ta. Ama bawkin a kuomah, Bupawl le ran bu kan hau ve ve a, riekna hmun khawm kan nei, a ti nawk a. Chuongchun siehlaw chu a lu a kun a, Lalpa chu chibai a buk a. Chun ka pu chunga i lunginsietna le a takna bo ngai lo Pathien, ka pu Abraham Pathien chu inpakin um raw se. Kei khawm hi Lalpa chun ka pu unauhai in tieng a mi ṭhuoi a lo ni hi, a ti a. Chun nunghak chu a tlan a, chuong thu chu a nu sunghai a va hril a. Rebeka chun ṭapa a nei a, a hming chu Laban a nih. Chuongchun Laban chu a suok a, tuikhur tieng mi kuoma chun a va tlan a. Hnara inbuk le a farnu kuta banbunhai chu a hmu a. Mi chun chuong ang khang ang chu, chuong ang khang ang chun a mi tih, tia a farnu Rebeka thuhril chu a hriet phing leh mi kuoma chun a va fe a. Chun ngai ta, ama chu tuikhura sanghawngseihai lai chun a lo ngir zing a. Chun Laban chun, Nang Lalpa malsawmna dawngtu, hung lut rawh, iengdinga tuola i ngir zing am? In le sanghawngseihai ta ding hmun kan siem rel ta a nih, a ta. Chun chu mipa chu ina chun a lut a. Chun Laban chun sanghawngseihai thuomhnaw chu a sut a, sanghawngseihai ta ding chun bupawl le ran bu a pek a, a ke le a ruolhai ke sawpna dingin tui a pek bawk a. Chun Abraham siehlaw hmaa chun fak ding an hung pek bawk a, nisienlakhawm ama chun, Ka hungna san thu ka hril hmakhat chun fa naw ning, a ti a. Ama chun, Hril ta la, a ti a. Chun ama chun, Abraham siehlaw ka nih. Lalpa chun ka pu chu nasa takin mal a sawm a, mi lien tak a hung ni a. Lalpa chun ama chu beram ruol dam, bawng ruol dam, tangka dam, rangkachak dam, suokpa dam, suoknu dam, sanghawngsei dam, sabengtum dam a pek bawk a. Ka pu nuhmei Sara chu a tar hnungin ka pu ta dingin naupasal a nei a. Ama kuoma chun a nei po po a pek vawng a. Ka pu chun, Ka umna rama Kanan mihai nunghak laia mi hi ka naupa nuhmeia i nei pek ding a ni nawh. Ka pa in tieng ka laibunghai laia fein ka naupa ta dingin nuhmei i nei pek lem ding a nih, tiin ṭawng a mi inkhamtir a. Keiin ka pu kuoma chun, Nuhmei chun a mi zui nuom dah el rawi mawh, ka ti a. Nisienlakhawm ama chun ka kuomah, Lalpa a hmaa ka um hlakna chun a vantirko chu i kuoma infetir a ta, i fena dinga chun inhlawtlingtir a ti che. Chuongchun ka naupa ta dingin ka laibunghai le ka pa sunghai laia mi nuhmeia i nei pek ding a nih. Ka laibunghai kuoma ngei i tlung pha chun inkhamnaa inthawk hin inthieng i tih. Nunghak chu an pek naw che chun ka kuoma inkhamnaa inthawk hin inthieng i tih, a ti a. Chuongchun vawisun hin tuikhur ka hung tlung a. Aw Lalpa, ka pu Abraham Pathien, ka fenaa hin i mi inhlawtlingtir ding a ni chun, en ta, tuikhur kawla ka ngir hi. Chun hieng ang hin ni raw se, nunghak tui chawi dinga a hung suok tu kuoma khawm, lunginsiet takin dawn ding i tui bela tui kha tlawmte mi pe rawh, ka ti a. Chun aman, Dawn rawh, i sanghawngseihai ta ding khawm hin chawi ka tih, titu taphawt chu, chu ngei chu ka pu naupa ta dinga nuhmei Lalpa ruot chu ni raw se, ka ti a. Chun ka lungrila ka hril zo hma chun ngai ta, Rebeka hi a tuibel putin a hung suok a, chun tuikhura chun a zu fe a, tui a zu chawi a, chun a kuomah, Lunginsiet takin tui min dawntir rawh khai, ka ti a. Ama hin inhmaw takin a liengkoa inthawk chun a tuibel chu a dawm thlak a, Dawn rawh, i sanghawngseihai khawm hi dawn ding peng ka tih, a ta. Chuongchun ka dawn a, sanghawngseihai khawm an dawntir bawk a. Chun keiin, Tu naunu am i na? tia kan dawn chun ama chun, Milka i nei pek Nahor naupa Bethuel naunu ka nih, a ti a. Chun hnara inbuk chu a hnara kan buk a, banbunhai chu a kuta kan buntir bawk a. Chun ka lu ka kun a, Lalpa chu chibai ka buk a, Lalpa, ka pu Abraham Pathien, ka pu laibungpa naunu hi a naupa ta dinga nuhmeia nei pek dinga lampui indik taka mi ṭhuoitu chu kan pak bawk a. Chuongchun tuhin ka pu in lunginsietna a chunga thaw tak taka in thaw ding chun mi hril ro, in thaw naw ding khawmin mi hril bawk ro. Chuong naw chun ka thaw dan ding hre thei naw e. Chuong naw chun ka thaw dan ding hre thei ka tih, chuongchun ka thaw dan ding hre thei ka tih, a ta. Rebeka-in siehlaw a zui. Bung 24, chang 50-na ah. Chun Laban le Bethuel chun an dawn a, Hi thil hi Lalpaa inthawka suok a ni hi, a sie a ṭha khawm i kuoma kan hril thei nawh. En ta, Rebeka chu i hmaa hin a um annawm, ṭhuoi la fe el rawh. Lalpain a hril angin i pu naupa nuhmeiin um raw se, an ti a. Abraham siehlaw chun an thu chu a hriet phing leh hnuoi sikin Lalpa chibai a buk ta a. Chun Abraham siehlaw chun tangkaruo incheinahai le rangkachak incheinahai le silfenhai a lak suok a, Abraham kuoma a pek a. A ṭapa le a nu kuoma khawm chun thil hlu tak takhai a pek bawk a. Chun ama le a ruolhai chun an fakin an dawn a, an riek ta a. A zingkar an tho chun, Ka pu kuoma min fetir ta ro, a ti a. A ṭapa le a nu chun, Tawi naw hi ni sawt naw te, ni 10 bek kan kuoma um hri raw se, chu hnunga chun fe de ni, an ti a. Ama chun an kuoma, Mi sukhnu naw ro khai, Lalpa chun ka fena hin a min hlawtlingtir ta si a, ka pu kuoma ka fe theina dingin min fetir el lem ro khai, a ta. Anni chun, Tawi naw chu ko kan ta, ama bau ngeia bieng kan tih, an ta. Chuongchun Rebeka chu an ko a, a kuoma, Hi mipa kuoma hin fe nuom i ti? an ti a. Ama chun, Nuom e, a ta. Chuongchun an farnu Rebeka le a dawntu le Abraham siehlaw le a rawihai chu an infetir ta a. Chun Rebeka chu mal an sawm a, a kuoma, Kan farnu, nang chu sing ruoka sang tam tak nu hung ni la, i thlahai chun anni theidatuhai kul kawtkhar chu nei pek raw hai se, an ta. Chuongchun Rebeka chu a tho a, a suoknuhai le sanghawngseihai chunga chun an chuong a, mi chu an zui ta a. Chuongchun siehlaw chun Rebeka chu a ṭhuoi a, a fe ta a. Chun Isak chu Beer-lahai-roi tienga inthawk chun a hung a, sim rama um a ni si a. Chun Isak chu zan tieng hin inngaituo dingin phula a va leng suok a, chun a hei ngha a, a en a. Chun ngai ta, sanghawngseihai an hung a. Chun Rebeka chu a hang ngha a, Isak chu a hmu phing leh sanghawngsei chunga inthawk chun a ṭum ta a. Abraham siehlaw kuoma chun, Phula mi tuok dinga hung saw tu am a na? a ti a. Siehlaw chun, Ka pu a ni saw, a ta. Chuongchun an khumna puon a lak a, an khum ta a. Chun siehlaw chun a thilthaw po po chu Isak a hril a. Isak chun Rebeka chu a nu Sara puon ina chun a ṭhuoi lut a. Chun Rebeka chu a nei a, a nuhmei a hung ni ta a. Chun ama chu a hmangai hle a. Chuongchun Isak chu a nu thi thua khawm chun a hung thlamuong thei ta a. Ketura inthawka Abraham thlahai, bung 25-na. Abraham chun nuhmei dang a nei a, a hming chu Ketura a nih. Ama chun Zimran, Joksan, Medan, Midian, Isbak le Sua a nei pek a. Joksan chun naupasal Seba le Dedan a nei a. Dedan naupasalhai chu Asurim, Letusim le Leumim an nih. Midian naupasalhai chu Epha, Epher, Hanok, Abida le Eldaa an nih. Chuong po po chu Ketura nauhai an nih. Abraham chun a nei po po Isak kuoma a pek a, a thaikem naupasalhai kuoma ruok chun lawmmanhai a pek a. Chun ama la dam lai ngei chun a naupa Isak kuoma inthok chun saktieng khawsak rama an fe hmangtir tawl ta a. Abraham thina le phuma a um thu. Abraham dam sung chu kum 175 a na. Abraham chun a thlarau an thla ta a, a lua kelsam ṭo hiela tar takin tar kuna damin a thi ta a, a chipuihai kuoma ṭhuoiin a um ve ta a. A naupasalhai Isak le Ismael chun Hit mi Zohar naupa Ephron loa Mamre zawna Makpela-a puka chun an vui ta a. Chu lo chu Abrahamin Hit mihai kuoma inthoka an chawk kha a nih. Chutaka chun Abraham chu an phum a, a nuhmei Sara le khan. Abraham thi hnung chun Pathienin a naupa Isak chu mal a sawm a. Chu Isak chu Beer-lahai-roi kawla chun a um a. Ismael thlahai. Bung 25, chang 12-a. Hieng hi Abraham naupa Ismael, Sara suoknu Aigupta mi Hagarin Abraham a nei pek thlahai chu an nih. Hieng hi an pieng dan indawt ang peia Ismael naupasalhai hming chu a nih. Ismael nau lutir chu Nebaioth a nih. A dawta chun Kedar, Adbeel, Mibsam, Misma, Duma, Massa, Hadad, Tema, Jetur, Naphis le Kedema an nih. Chuong chu Ismael naupasalhai an nih. An khuo ang pei le an riekbuk ang peia an hming ziek a nih. An chi ang pei chun lal 12 an nih. Chun Ismael dam sung kum chu hi hi a nih, kum 137 hi. Chun a thlarau an thla a, a thi ta a, a chipuihai kuoma ṭhuoiin a um ve ta a. Chun a thlahai chu Havila-a inthokin Assuria ram pan zawngin Aigupta zawn Sur chenin an um a, a unau po po epa chun a um a. Esau le Jakob pieng thu. Chang 19-a. Chun hieng hi Abraham naupa Isak thlahai chu an nih. Abraham chun naupasal Isak a nei a, Isak chun Padan Arama Assuria mi Bethuel naunu, Suria mi Laban farnu Rebeka chu nuhmeia a nei lai chun kum 40 mi a nih. Chun a nuhmei chu a ching leiin Isak chun Lalpa kuoma a ngen pek a, Lalpain a hnina chu a lo ngai pek a. Chuongchun a nuhmei Rebeka chu an rai ta a, a nauvawnhai chu phing sunga chun an insuol a. Ama chun, "Hieng ang hi a ni si chun iengdinga ka dam zing am a na?" tiin Lalpa indawn dingin a fe ta a. Chun Lalpain a kuomah, "I sula chun chi hni an um a, i phing sunga inthok ngei chun hnamhai inṭheng an ta, hnam pakhat chu hnam pakhat nek chun hrat lem a ta, a upa lemin a naupang lem rawngbawl a tih," a ta. Chun a nau nei a hun chun, ngai ta, a sula chun inphir an lo um a, a hmasa lem chu se takin puon inhmul anga inhmul thupin a hung suok a, chuongchun a hminga Esau an sak ta a. Chu zoa chun a unaupa chu a hung suok a, a kutin Esau kekhawng chu a chel zing a, chuongchun a hminga Jakob an sak a. Rebekain a nei lai chun Isak chu kum 60 mi a nih. Esauin a upa nina a zawr. Chang 27-a, bung 25, chang 27-a. Chun naupanghai chu an hung inṭhang lien a, Esau chu sapel thiem tak, ram suok mi tak a nih. Jakob ruok chu mi to tak, puon in dama um mi a nih. Isak chun a sakhi sa fak hlak, Isak chun a sakhi sa a fak hlak leiin Esau chu a ngaina hle a. Rebeka ruok chun Jakob chu a ngaina lem a. Voi khat chu Jakob chun iengkhat a lo suong hruoi a. Esau chu rama inthokin a hung a, a chau hle a. Esau chun Jakob kuomah, "Lunginsiet takin i iengkhat sen suong hruoi kha, kha ngei kha min faktir rawh khai, ka ṭam em el," a ta. Chuleiin a hming chu Edom an ti a. Jakob chun, "I nau lutir nina min chawktir zet la tie," a ta. Chun Esau chun, "Ni e, ka thi vang vang a ni si a, nau lutir nina el hi ka ta dingin ieng am ṭhahnem chuong a ta?" a ta. Jakob chun, "Ka kuomah inkham zet rawh le," a ti a. Chun a kuoma chun an kham ta a, a nau lutir nina chu Jakob kuoma chun a zawr ta a. Chun Jakob chun Esau chu bei le havai suong hruoi chu a pek a, chuongchun a fakin a dawn a, a tho a, a fe ta a. Chuong ang chun Esau chun a nau lutir nina chu a ngainep a nih. Kha chen kha vawizana ei ngaithlak thei chu ni sien la, Pathien thu ei tiemhai le ei ngaithlakhai Lalpan ei chan senga a tharin mal mi sawmin mi sukhring pek raw se. Amen.